Yang pemahaman tuh dianggap itulah satu-satunya maksud Nabi atau itulah satu-satunya maksud Tuhan. Ini yang berlaku pegaduhan nih. Golongan yang kurang senang terhadap majelis maulid dan selawat tak mungkin berkehendak untuk umat Rasulullah jauh dan tidak sayang kepada Rasulullah karena semua umat Nabi. Lalu apakah mungkin menjadi sebab perkara ini seperti berlaku? Di antara asbab perbezaan yang berlaku adalah cara memahami yang salah atau yang berbeza. Pemahaman yang berbeza menyebabkan hukum yang berbeza. Contohnya, dalam hadis dinyatakan kalau Nabi salat tasyahud mengangkat jarinya. Ya kan, mengangkat jarinya, waharraka, dan menggerakkan jari telunjuknya. Ulama memahami satu, menggerakkan. Yang kedua, menggerak-gerakkan. Lafaznya, bahasa Arabnya harraka, maknanya yang berbeza. Yang memahami menggerakkan sekali saja daripada bawah ke atas macam ini. Yang memahami menggerak-gerakkan itu yang kita nampak bergerak banyak kali. Ayatnya sama, yang berbeza pemahaman. Jadi pemahaman ini bila dilihat sebagai perbezaan yang wajar karena perbezaan pemahaman, maka tak ada pergaduhan. Karena masing-masing memahami dengan sudut pandang yang berbeza. Yang keliru bila seorang memahami satu pemahaman, yang pemahaman itu dianggap itulah satu-satunya maksud Nabi atau itulah satu-satunya maksud Tuhan, tanpa dia menghargai pemahaman orang lain. Ini yang berlaku pegaduhan nih. Contohnya Maulid Nabi. Habis dah hilang. Maulid Nabi. Apa pemahaman orang yang tak mahu mengatakan Maulid Nabi itu boleh dilakukan? Satu, pemahamannya kata karena Nabi tak buat. Yang kedua, sahabat tak buat. Yang mengatakan Maulid Nabi itu boleh dilakukan dengan mengatakan kita bikin maulid bukan buat-buat apa benda yang Nabi larang. Karena yang ada dalam maulid itu, satu, salawat. Yang kedua, baca Quran. Yang ketiga, baca sirah Nabi. Yang keempat, mendengarkan ilmu ataupun tazkirah. Yang kelima, bagi makan orang. Baca Quran dianjurkan. Membaca sirah Nabi dianjurkan. Beri makan orang dianjurkan. Mendengarkan tazkirah dianjurkan. Jadi silapnya di mana? Ya, perkara ini dilakukan secara rutin. Kita tidak pernah mengatakan bahwasanya mengadakan Maulid Nabi dengan cara ya Rabbi sholli ala Muhammad macam tu je cara merayakan Maulid Nabi. Tak ada, satu ulama pun tak ada mengatakan demikian. Al-Imam Suyuti mengatakan orang mengadakan Maulid Nabi ini kalau hanya bagi makan saja sudah cukup. Karena bahagian daripada amal yang dianjurkan oleh syariah. Yani perbezaan pemahaman di dalam menghukum sesuatu itulah yang menjadi sebab perbezaan. Bila seseorang mahu menghargai pendapat orang lain yang bersandarkan dengan dalil-dalil yang ada pada mereka, seperti mana boleh bertolak ansur dalam tayammum tadi, bertolak ansur dalam yang pertama sebagai contoh tangan tadi ketika tasyahud. So apa salahnya bertolak ansur dengan pemahaman orang lain yang berbeza antara orang yang nak bikin maulid dengan orang yang tak mau bikin maulid? Kita respect orang kalau tak mau maulid silahkan jangan bikin. Tapi yang bikin maulid pun juga bukan dia mengada-ada apa hal yang dilarang oleh syariah. Justru yang diadakan dalam maulid hal-hal yang dibenarkan oleh syariah. Kalau yang ada dalam maulid bertentangan dengan syariah, hukumnya haram. Contohnya dalam maulid ada campur laki dengan perempuan,
Dalam maulid itu ada arak, dalam maulid ada hal-hal yang mungkar, ya mungkar. Yang menjadi masalah pada cara memahaminya. Perbezaan tu. Masalah yang berlaku kalau pemahaman saya yang paling betul. Kalau dah rasa pandangan paling betul, ya orang lain salah. Mesti, tak mungkin ada dua orang mengaku dirinya paling betul, dua-dua betul. Mesti yang lain akan menyalahkan yang lainnya.